وقاد إذا غادي توالين أتي قاد إذا غادي توالين سلام ربي ذا مقران في اللون زول في اللون عندما تلام أرقاز ثمطو ثقشيش ثقشيش مرحبا يسون النوفا نغبوس ساقين نوفا تديانت أندارد نهدر أفثان مقلا ثان مقلا إن ولدي ثمورثنا أمزون تسين اكتوشتن أمزون تسين مكل يون إجبذ أر الجهينس الساقين قد نهضر أفثان مقلا ثان مقلا إن الجزائر إقلان يظلي النجمة يوكني نتزر ذا شون ببري ذارثا وتسوفغ الجزائر سي المحنة ديثلا ولكن خبر أقديمنا خبر أمغار تمورتنا ننسى اللواف فاس إجبذ ديمانيس يوغينا ذي روح سبا إنه نكيني ذاني يتولي نغف كي غزل أم قران ونجموع إقبغان غادي خدمن تسا ماريك فون وسقوات بوساقي عطاس بوكا ذي سقسين أشيمين لفافاس خبر ندى الحسين يسر سيمانيس دي لابوزيسيون ياكي ذاشو يتيجان إذلين يوريكشيم ذي ثفرانين وريدين أكتان مجلان الساقين نوالاث يروح أكتان مجلان ذا سنين عشرة جوان 2014 داغني نوالاث يروح ويحيا يقيم أكوذس في ثمن داوث نتمور ثنا الساقين لو أفافاس يسان أبريد وردي بنارا أبريد أندا إمذان انتورا يسقسين يدرا ذا شوك بغاد يخدم وكباراقين باش نوضع الحقيقة لا نكودين خيرا يمسنون يرسن ينغمسن يرسن يمسلاذن يرسن ويقا ذيك خدمن دي السرسيث هني دنوي يذنا الساقين أكو السنن سقردش ثمسال تاقي وانا أرضا نفهم ذا شو إقبغا لفافاس سو غانزون إقغونزا ثن مايلا معنا قبل أنفذو سقردش نوفانا بوساقين هذا ندينا قيمتي ذنا نروح نولي ثيون الفيتي يدي خدم كيماثنا ياسين ودنو غا الغروان تيرنين يغالن إن منالي نغ أين مقارن لا فافاس ذا كافار ذا السرثيث ذي تمورث من الجزائر يلولد سكواسن 1963 صغور حسين أيد حمد أكافاراقي يتوخلق ذي 29 سبتمبر ذي كسقواسن 1963 ذي ثمناط انتزي وزو يوكنا دفاع ضد نوزافو ان بنبلا ذيني ثيجان دا عويق يوزافو ذي العوا مني دا غن دين يثيجان أموفوس أزلماض يوزافو نتموث نلزايا أكافاراقي يفذد ذي ثمناط ان لقفايل بعد يكمل غار ثمناطين ثياض ذي ثمورث نلزايا الشفارقي يغنزا الفوت ذي ثمورث النار كسقواسن يعدان أمو سقواسن 2002 2007 أقلو سقواسن 2009 أندا إذي النار إلاق الفوت ذي ثمورث النار الزيان أذي ضرو ستزرف أقوذ الحق ذي الفوت 2012 لأفافاس يبوي 27 إكورسيين ذي ثمناط النار الزيان ذي نيجيجان الشفارقي ويتسيمغو ويتطف أمكانيس ديث سرتيث ديث مورث من الجزائر عينيك خدم أخباراقي سكوسمي إديلول أرساقي يجاع أطاس إمغناسن أدخشمن وأدخدمني وكناس الحقن أخباراقي غال مرغوبينس إقراء يلان غف أخباراقي سكوسمي إديت وخلق يارسن حسين عيد حمد كارم طابو علي السكري أحمد بطاطش أقوذ محمد نبوي قوغال نقر وغفو كفاراقي سيؤت أجي إعدان مكني ثزرام ذقو السنقي إعدان أين مقارن لسيني التدي تساولت إيون ونجموع إخفارن إيوكنا دفن في فراث إلي حالا أندي ثلا ثمورثنا الجزائر ذي العوامقي إنقورا أمعنا أخفاراقي إغنزا السيولاقي إثيدي الحقن ذاين إجان أطاسني مدانن أستقسين وتحويس نظران ذا شو ذم كان نوخا فارقين لأفافاس ذي السرثيث نتمورث نلزايا نعم أطاس بوغا ذي استقسين ذا شو ذم كان لأفافاس ذي السرثيث تمورث نلزايا قبل الدولاق في اللون إلا أنكوذنا غيمثنا كمثنا كريم كبير وكذا نغمس قوينا غوميس ليبرتي سي الجزائر سي نغ مرحبا يسك العسلامه يا كريم انا ثمن مسخر
كريم نكوني نزرع يظلين التنسيقية ناسي لانتي دي قيم الجخام الليرسي دي اندين نجمان ولكن نجمو يجي يخص وكبر أمغار نغا كبر أقديم تمورث من الجزائر لو اف اف اس أن كي تولي كريم أخص يجي خص لو اف اف اس أكتن مجلة À mon avis, Ali, c'était prévisible que le FFS, dans la structure, il y a quand même des semaines, c'est de dire. Parce que le mois de juin à Dan, il a participé à la conférence l'ANCNTD. En même temps, il a participé aux consultations sur le projet de révision de la Constitution. Mais tout de même, son discours, il reste fidèle à sa position, comme quoi, pour construire un consensus national avec tout le monde, ça veut dire avec toutes les parties, même décalé toutes les parties, ça veut dire y compris le pouvoir, y compris l'opposition, y compris la société civile. La déclaration la proposition du consensus, mais contre le système, ce n'est pas pour le règlement du compte, mais c'est pour mettre autour de la table avec tous les acteurs politiques et de pouvoir pour trouver une solution à la crise du monde. Bon, mais vu l'histoire du FFS, parce que quand même c'est le plus vieux parti d'opposition, c'est quelqu'un qui a fait des initiatives déjà à l'époque, il a toujours initié des positions, il a mis un gars, il fera dynamis l'Ahdès. Je parle notamment en 95 avec le contrat de Rome, il a fait un mémorandum israël, il a fait un mémorandum en 2001, il a armé. Donc aujourd'hui, à mon avis, le FFS veut se positionner comme celui qui est capable, yani, de faire le consensus autour de lui. C'est lui, il veut se mettre en position avec celui qui est capable, yani, de créer les conditions, il va créer du mal, le pouvoir, la position. En même temps, d'un autre côté, à mon avis, c'est des choses qu'il ne dit pas, c'est normal, il y a des politiques. C'est que le FFS n'accepte pas, parce qu'il est quand même un ancien opposant, c'est quelqu'un qui a défendu des positions politiques, il est contraire avec certains qui aujourd'hui se retrouvent dans la coordination, qui demandent des changements. C'est-à-dire qu'il n'accepte pas sa qualité d'ancien parti d'opposition, il veut qu'il ait lui, il a mis dans une structure un gars. Ne veut pas être un simple wagon du train d'opposition. Donc, est-ce que Dagin Karim déjà tchim za'aman nkouni ntwali thamour saniyat rouhou na saniyat lhou, est-ce que za'ama yagin idik chim ntoura ou sghrasara l'opposition? Bien sûr, c'est un risque parce que on ne doit pas oublier que la majorité des partis politiques algériens, contrairement au discours de Sekine Rachi, ils ont hérité de la culture du FLN. La majorité des partis ne fonctionnent pas de façon démocratique. C'est des partis de l'Odyssée de Hamilton, Zahana, que lui, il va dénominer de lui. C'est lui qui est capable d'être Khairouina. Donc c'est un risque qui peut se poser dans un avenir proche. Bon, dans leur lecture de la crise, dans leur approche de la crise, ils sont tous d'accord, mais il a que la nécessité de la transition, il a que la chose démocratique. Mais les choses,
Toujours, il y a chacun essaie d'avancer ses pions. Et donc, la vie, c'est lui qui peut apparaître comme étant celui qui va chapeauter le mouvement parce qu'il y a des élections présidentielles qui vont arriver. نعم كريم لو كونسونسوس اغيومي سوا لو اف اف اس وكوديك بغا يقيم يعني بيسك انت هضر دا في لوبوزيسيون لوبوزيسيون ثاني في كي ساروري سي دورا في لوبوزيسيون ام كي راس دي ام كي راس دي سي ولا زكا اي لوبوزيسيون تقيم كوزس او ترى نو دي نو دي ناس سون دون دي ديمارش لا سي ان بي دي سون دون دي ديمارش ترى مي لا يا سوفيزامون يعني ils sont capables de faire un compromis. Ils mettent le hal parce que là, voilà, où est-ce qu'il est arrivé le FFF dans ses consultations, dans sa stratégie, dans son entreprise. Parce qu'avec ça, il le dit dans le communiqué dernier, mais quelque part, moi, j'ai privilégié les contacts bilatéraux. Ça veut dire qu'il est en contact, mais à ce jour, il ne dit pas avec qui il a contacté, il ne communique pas sur ça. Donc, on verra réellement, son entreprise, il y a un consensus. À moins qu'il a reçu des garanties, au niveau du pouvoir, il y a certains qui peuvent lui avoir donné des promesses, de lui, ils sont prêts à s'asseoir autour d'une table, mais on n'en sait rien pour le moment. Encore une fois, c'est de la capacité de ces partis de montrer à leur maturité qu'ils peuvent réussir quelque chose. Sinon, on risque de se retrouver avec des initiatives que nous avons de Djibouti. نعم كريم بغاك تسقسي لو اف اف اس نكوني نزرى باللي نيض اللي كان يضرات لي زيليكسيون بريزيدونسيال دي مورثنا دونك اوري بويكوتين اوري فوتين تضرى اين لا ريونيون السي ال تي دي لو 10 جوان يلا كوذس اين تيروح ويحيى يقيم يذس الساقي يفقد سينا ثاقي باللي نويذ نتسا ادي بريباري الكونسونسيس ثاقي لا فان دو دو لاني ثاقي يدرى نشتاقي كلي لا بازين ستقيم نتا ثيذ نتا ثنغ بيسك ثحار ثاقي يونوري زغري اكزاكتومون لا بوزيسيون لاف اف اس لا بوليتيك انس ني با اونكور كلير Oui, bien sûr, depuis quand même, depuis pratiquement, depuis les législatives, en vérité, le FFF, depuis jusqu'à 2011, si vous vous rappelez, ils essayaient de faire des marches de chaud-manœuvre. Dans la suite du printemps arabe, le FFF, ils ont institué la commission, comment elle s'appelle déjà, sur Esnitz. Le FFF, il chine, mais après, il s'est retiré. Déjà, c'était le premier acte. Il a essayé de se démarquer par rapport à ce que se faisaient les autres. Après, il y avait des événements qui se sont passés avec ils ont poussé à la porte Karim Tabou, qui était dans une position un peu plus radicale. Donc, il y avait des changements stratégiques au sein du FFS, mais nous ne savons pas à quelle logique ils obéissent. Il y a certains qui l'ont accusé d'avoir, soi-disant, passé un deal avec le pouvoir, mais après, il faut toujours se poser la question si deal il y a, c'est pour quel objectif. Voilà, quand même, dans les législatives, il n'y a pas eu beaucoup de sièges. Là, encore une fois, c'était des spéculations de la presse et de certains milieux politiques, mais nous ne savons pas exactement c'est quoi s'il y a eu réellement un deal. Depuis, les positions du FFS sont marquées justement par une certaine confusion qui ont désorienté et les observateurs politiques et les militants. Parce que Chine Hamid, qui est tout à l'heure la présidentielle, tout le monde s'était dans la position du FFS parce qu'il n'appelle pas, il ne boycotte pas, mais il ne participe pas. En même temps, il ne donne aucune consigne à ses militants. Ousmane vient de boycotter, il n'a pas voté, il n'a rien. Il n'aura donné aucune consigne. Il y a certains à l'époque qui ont interprété comme étant une façon pour ne pas gêner Bouteflika. Après, derrière ça, qu'est-ce qu'il est en train de se préparer? Est-ce qu'il est en discussion avec une partie du pouvoir pour envisager
une sortie de crise ensemble, non, je ne vois rien. Donc, c'est encore une fois le flou total. Mais ce flou, il est trahi par ses positions. Un gars, et à chaque fois, il se distingue par rapport au reste de l'opposition. نعم كريم مدنو غلر لا سي ال ان تي دي غين ار لا ريونيون ني خدم ني ظلي اون ا ريماركي يا كان ميم كيلك زابسونس داني دينا بار اكزومبل مولود حمروش وزالي علي يحيى عبد النور تابو وكاكير كلين وروح نرى اسكو سولا بوزي يعني سور لا بون مارش دو لا ريونيون سي دي زابسونس نورمال يعني Selon mes informations, Mouloud Hamrouch s'est excusé parce que enfin, personnel, le ministre sera présent dans les prochaines réunions. C'est-à-dire donc il aura donné des garanties qu'il sera présent. Ali Khabir, quand même, il est assez âgé, donc il doit certainement avoir enfin, je ne sais pas, en tout cas, lui aussi. Il a donné des raisons concrètes des affaires personnelles. Pour Karim Tabou, la même Mera Edina, parce que je ne l'ai pas eu au téléphone, donc Mera Edina et Ami, les réponses qu'ils ont fait, ils s'est absenté. Cela dit, il faut attendre les prochains jours et Ami pour être un peu mieux informé. Est-ce que réellement c'était des absences en escale diplomatique? Il y a les Arabes, peut-être qu'ils ont, vu que la démarche de la consultative d'Aran. Mais bon, d'après ce que j'ai discuté avec Karim Tabou, il y a quelques semaines, c'est quelqu'un qui était vraiment disponible à lui. Il a pris la démarche, la CNTD. Donc il faut attendre les prochains jours, il y a quelqu'un qui est venu exactement. Il y a raison qui ont poussé ces acteurs à être absents. نعم كريم ان بارتي بوليتيك زمرضة دي نيض باللي إلي تون بون سونتي ما راه تولي لا بازينس نكوني نتولي بور لانستون لا سي ال ان تي دي ال سي كونتونتي دو سي ريونير كيلكو بار دي لي بيرو مي اون سي با يعني اسكو فريمون سا غاين تيسمي سا اون باز ديريير اي تدي ظفرن نا خاطر سوري نتولي نكوني لو بوبل الجيريان الى كومبليتمون يعني يبريس الى بوليتيك دي ثمورتنا وي تو تافي شو داكور افيك فو جيماجين كو او نيفو دو لا سي ال تي دي ils sont conscients يعني des enjeux, ils sont conscients des défis plutôt. Et à mon avis, le pouvoir ne va accepter, ne va céder à. C'est-à-dire, n'acceptera de s'asseoir autour d'une table que s'il voit même, le rapport de force d'aide en faveur de l'opposition. Mais pour le moment, on ne peut pas dire que l'opposition est capable de mobiliser tant qu'il n'est pas descendu dans les quartiers, dans les villages, dans les villes. Il a fallu sensibiliser le régime, mobiliser autour du projet de politique. Sinon, pour le moment, ça reste uniquement un débat au niveau des états-majors, au niveau des médias. Et à l'équipe de Kémine, de l'Itera, ils ont déjà la force là-dessus. Parce que sans le terrain, ça peut s'avérer à terme, mais c'est une addition de sigles que avec le bureau. Mais uniquement le terrain, la mobilisation sur le terrain, qui peuvent faire changer les rapports de force en leur faveur. Et ça, à mon avis, c'est un travail qui ne peut pas se faire en une semaine, mais c'est une affaire de mois, voire des années, une autre année, du même Rachid Fiasi. نعم كريم نكون نزران اين الحكومه نا اي نوتوريز با اين ثوافغا لي راسومبلومون دي برا نا لي مارش نا داير كون ولا ديجا لي ريونيون ياكي لا سي ال ان تي دي شحال يبردان elle leur a mis des bâtons dans les roues, chaque nuit utilitaire. Ne croyez-vous pas que la CLNTD, c'est une urgence, les travaux de recul, chaque nuit, à la soufa, à la gdoud, à la tide de Farakoudis. Voilà? C'est à eux de définir la manière comment ils vont approcher le travail de mobilisation. Parce que c'est vrai, il y a des contraintes. C'est-à-dire, il risque d'aller vers l'affrontement, naturellement, avec les interdictions. Et si chaque parti
essaient de mobiliser ces militants, s'ils descendent, yani ils font du porte-à-porte avec dans les quartiers, dans le Rachid, ils sont capables quand même à terme de mobiliser énormément de gens. Vina, à mon avis, le pouvoir va peut-être finir par céder. Mais maxi à eux, c'est à la CNTB de définir comment ils doivent faire leur action sur le terrain. Non. نعم دنيير كيسيون كريم مولا الشغلي فاهمة نبغى نهضرها في لو رول دو لارمي دون تو سا باسكو يا دي دي اكتور بوليتيك كي اونت ابلي اسكو لارمي ادكشم يا دوتر كي نون با فولو انك نكوني لارمي امكانيسي فاندات لا اون فو با ليميسي دو غينا دي لا بوليتيك شوف ادينا بيرسونيلمون Elle ne peut pas, dans la situation actuelle, exclure l'armée du débat politique. Et puis, contrairement au discours comme quoi, je vous dis, mais c'est la seule politique éducative, rien ne se fait sans l'armée. Donc aujourd'hui, quand les gens appellent à l'armée, parce que, à vrai dire, face aux divisions au sein de la société, face aux divisions au niveau de partis politiques et tout ça, elle reste l'unique institution qui est plus ou moins homogène. Bien sûr, au niveau de l'armée, il y a des gens qui sont très conscients, des enjeux, il y a des qui réfléchissent, qui sont des cadres très compétents. Bien sûr, ils peuvent imposer, pas dans le sens de la force, dans le débat en force et en mais d'être un acteur qui peut débattre avec les autres, avec les partis, avec le pouvoir, avec la société civile, pour débattre de la manière comment sortir le pays de la crise, et puis, c'est-à-dire comment l'armée va se retirer définitivement de la scène politique à travers des dispositions qui seront consacrées dans la future constitution, etc. Naturelle, elle obéit à un pouvoir démocratiquement élu, elle n'aura de compte à rendre qu'un pouvoir civil. Voilà, mais RSA, on sait tous que tout se passe, rien ne se fait sans la vente de l'armée. Donc c'est pour ça que les acteurs qui appellent à ce que l'armée intervienne, ils savent pertinemment qu'il est un acteur important dans la décision aujourd'hui. Non, mais... كريم نيغاك دلي ناسي لا ديرنيير كيسيون ما ناتو سيد دي نوتر كيسيون تقرو ثورة كان سي فو مبيرميتي كتيني يعني ان تانك اوبسيرفاتور نكوني نوالا ابوبري ذي الجزائر لا سوسيتي سيفيل نغ امكي تعيش لي بروبليم كال رونكونتر افري داي يعني امكي يتولي كريم كبير لو سيناريو Je vais te dire personnellement. Non. Tant qu'il y a de l'argent, le pouvoir est à l'aise. Il a un atout pour encore investir le passé l'hiver au chaud. Non. Pour résister aux tempêtes. Après ça, c'est aussi le travail au niveau de la société. Mais pour le moment, malheureusement, au niveau de la société, c'est une société qui est très divisée, qui est très clivée. Il y a une forme d'individualisme qui se manifeste dans la société algérienne qui est terrible. Au sein du bâtiment, il y a un seul immeuble. Mais elles sont incapables de s'organiser pour essayer de prendre en charge leur environnement dans les problèmes auxquels elles sont confrontées. Donc, dans l'immédiat, à mon avis, la situation risque de se maintenir dans le statu quo. Mais après, c'est vrai qu'il y a des inconnus au niveau du peuple, avec les conditions difficiles dans lesquelles ils vivent des pans de la société. Rien n'exclut un scénario, il y a à tout moment la vie peut du cœur. Donc voilà, c'est. Mais.